Oui, je reprends là où j'ai évoqué l'intervention de Freud autour du criminel. Freud'un sen bir suçlusun ifadesinden kaldığım yerden devam ediyorum. C'est très important, il est très important dans cette intervention de Freud, puisqu'elle nous montre que ce n'est pas une intervention d'un savoir supplémentaire. Bu çok önemli bir müdahale, Freud'un yaptığı bir müdahale. Çünkü farklı bir bilgi eklemediğini gösteriyor bize. Mais elle vise ce que Freud lui-même posait comme étant la finalité de l'analyse. Ama şunu amaçlıyor analizin sonu hakkında. Opération qui va au cœur de l'être. Varlığın özüne dair, merkezine dair bir işlemde bulunmak, bir müdahalede bulunmak amacını taşıdığını gösteriyor bize. Et on voit déjà dans les entretiens préliminaires comment cette question de la criminalité était au cœur des questions de l'Omora. Daha ön görüşmelerden itibaren bir suçlu olup olmama meselesinin nasıl fare adam için merkezi bir öneme sahip olduğunu, meselenin kalbini oluşturduğunu görüyoruz. Ça a été rapporté dans le journal de l'Omora qui raconte un souvenir infantile. Bir çocukluk anısı var fare adamın. Bu vaka öyküsünde geçiyor. Un moment où l'Omora il avait entre 4 et 5 ans. 4-5 yaşlarındayken bir gün fare adam. Et il s'adresse à son père pour lui dire toi, lampe, assiette, il y avait un autre terme, je ne me souviens pas. Şöyle çok kızıyor ve şöyle diye babasına bağırıyor. Seni tabak, seni çanak. C'était une insulte de la part, plus qu'une insulte, une injure. C'est une injure de la part de l'Omora adressée à son père. Bu babasına yönelik onun hakaret etmesi aslında. Qui a fait dire à son père, par rapport à son enfant, il lui dit tu seras un grand homme ou un criminel. Ve babası ona şöyle demiş oluyor, ya sen ya büyük bir adam olacaksın ya suçlu olacaksın. Et donc on voit comment c'est resté pour le sujet, il est marqué par la dimension de la faute. Ve bu anı işte bir hatası olmak, suçlu olmak, hatalı olmanın nasıl fare adam için önemli, nasıl orada iz bırakan bir şey olduğunu gösteriyor. Et ça, c'est une autre dimension essentielle de la névrose obsessionnelle et qui concerne ce que Freud a désigné comme la croyance aux autoreproches. Bu daha sonra Freud'un kendi kendine yönelttiği şeylerin, hataları da ifade etmesinin, kendi kendine sürekli suçlamasının nasıl bir çekirdeğini oluşturduğunu bize gösteriyor. C'est-à-dire une dimension où le sujet, il se pose comme fautif. Kendini özne hep hatalı olarak konumlar. Donc, en réalité, Freud, quand il lui dit si tu dis que tu es criminel, tu l'es. Gerçeklikte Freud ona, madem ki kendini suçlu hissediyorsun, evet sen bir suçlusun dediği zaman, je ne sais pas si ça existe en turc, en français, les enfants, quand ils jouent, ils disent c'est lui qui le dit, il est. C'est lui qui le dit. S'il le dit, c'est lui qui le dit, il l'est. Oui, ça existe Ça existe en turc. Anlamamış Ça prouve qu'il y a une vérité universelle. Bu aynı şekilde Türkçe'de de var mı bilmiyorum ama Fransızca'da bir şey çocuklar oynarken böyle bir şey oldu şöyle derler. Sen söylüyorsan sen olsun. Ona benzer bir şey söylerler değil mi? O sensin. Ha. Aynen öyle. Aynen. Ben de evet böyle buna yakın bir şey var deyince bakın bu çok universal, evrensel bir şey görüyorsunuz tabii. Oui, donc c'est, disons, c'est
un premier statut de l'interprétation chez Lacan, ça. İşte bu Lacan'da bir tür onun ilk bu konuya müdahalesinin bir parçası oldu. La première forme d'interprétation pour Lacan, et qui reste comme une interprétation fondamentale de la part de l'analyste, c'est de dire au patient, c'est vous qui l'avez dit. Lacan aynı şekilde bu müdahalesinin bir parçası olarak analiz alanına bunu söyleyen sizsiniz der. En français, il y a une expression, je ne vous le fais pas dire. Bunu size ben söyletmiyorum diye bir ifade vardır Fransızca'da. Mais c'est ce que fait exactement Freud. Freud, c'est pas lui qui dit vous êtes un criminel, c'est vous êtes un criminel parce que vous-même vous êtes en train de le dire. Freud ona siz bir suçlusunuz demiyor. Ona madem ki siz kendinizi böyle söylüyorsunuz o zaman siz suçlusunuz diyor. Et ça, c'est une dimension que Lacan maintient, puisqu'il trace comme perspective de l'analyse, disant qu'une analyse, ça désangoisse, mais ça ne déculpabilise pas. Bu da böylece Lacan'ın analize bir perspektif çizmesine yardım ediyor. Analiz kaygıdan arındırır, kaygıyı azaltır ama analiz insanı suçluluktan azat etmez, suçluluğunu azaltmaz. Ça ne déculpabilise pas parce qu'il y a une dimension de la faute qui est structurale où le sujet, il se sent fautif. Buradaki hatanın öznenin yapısıyla bir ilgisi vardır. Yapısal olan bir hata söz konusudur ve özne bundan dolayı kendini hatalı hissetmektedir. Il se sent fautif, pas pour les bonnes raisons. Bu hatalı olmak, bunun iyi sebepleri olmasından kaynaklanmaz. C'est-à-dire qu'au cours d'une analyse, le sujet, il dit « je me sens fautif pour ça, ça et ça ». Bir analizde özne şunları sayabilir, ben şundan bundan dolayı suçluyum diyebilir. Et ce qu'il ne s'aperçoit pas, c'est que ce sentiment d'être fautif, ça provient d'un rapport que lui-même il entretient avec la puissance infantile. O bunları sayabilir ama fark etmediği şey onun çocukluktaki jouissance ile belli bir bağlantı içinde olup olmadığıdır. Donc, Freud, il intervient de cette façon-là en n'émettant pas un signifiant 2, mais focalisant le signifiant 1. Freud işte bu şekilde bu meseleye müdahale etti ve bu müdahale espire, fokalize etmeye, odaklanmayı sağladı. Et alors, ce qui apparaît très rapidement, c'est qu'on voit que ça introduit la dimension transférentielle. Ve bu müdahalenin aktarımsal bir boyutu oldu. C'est-à-dire qu'il y a pour l'homme aura un moment où il y a une réactivation de la névrose infantile. Ve Parya'nın için belli bir anda onun çocukluk çağı nevrozunun yeniden canlanması söz konusu oldu böylece. C'est-à-dire qu'il a 29 ans, il se retrouve à faire des manœuvres militaires. O sırada 29 yaşındadır ve askeri bir müdahalede, askeri bir olayda işte manevralar yapmaktadır. Et il entend de la part d'un capitaine un récit concernant un supplice qui subissait certaines personnes dans l'armée. Bir kumandandan belli bir ceza hikayesi duyar ve bu ceza askeriyede bazı kişilerin başına gelmiştir. Alors, là, suivant le style obsessionnel, il a du mal à raconter de quoi il s'agit. Onun kendi obsesyonel tarzından dolayı bunun nasıl bir şey olduğunu anlatmak oldukça güç olur Freud'a. Il commence à raconter qu'il s'agit de l'introduction de rats et il s'arrête. Önce bir meselenin içinde fare olduğundan bahseder, orada durur. Et quand il n'arrive pas à compléter, c'est Freud lui-même qui lui dit des rats qui rentrent dans l'anus. Ve o bir türlü bunu tamamlamayı bahsedince Freud'un kendisi anüsten içeri giren fareler der. Et alors, on voit qu'à partir de cette intervention de Freud, il y a l'homme rat qui rentre dans une espèce de transe subjective. Ve bunun ardından bir tür
öznel, bir tür trans haline geçer fare adam. Il se met debout, il s'adresse à Freud, il lui dit mon capitaine. Ve ayağa kalkar, Freud'a döner ve komutanım der. C'est-à-dire, là on voit la dimension du transfert. C'est-à-dire qu'il s'adresse à Freud selon le terme de ce qui a constitué pour lui l'expérience traumatique qui a réactivé sa névrose infantile. İşte o yüzden burada aktarım söz konusudur. Onun için travmatik olarak olan deneyimi içeren ve çocukluk çağı nevrozunu harekete geçiren belli bir şekilde Freud'a komutanım diye seslenmesiyle aktarım ortaya çıkar. Donc ça permet de reconstituer comment s'organise une névrose obsessionnelle. İşte bu yüzden burada bir obsesyonel nevrozun nasıl yeniden oluşturulduğunu görüyoruz. Le premier temps, c'est un temps, disons, de le trop de plaisir dont parlait Freud. Quand Freud parle trop de plaisir, c'est une façon de nommer ce que pour Lacan c'est la jouissance. Obsesyonel nevrozun oluşmaya başladığı birinci an, Freud'da çok fazla aşırı bir haz diye tarif ettiği andır. Çok fazla haz. Bu Lacan'da daha sonra jouissance olarak adlandırılacaktır. Cette jouissance infantile, elle était marquée par ce que le patient lui-même nommait une curiosité sexuelle importante. Bu işte çocukluk çağı jouissance'ını aslında kendisi de çocuklukta cinsellikle ilgili bir merak, fazla bir merak diye ifade edecekti. Mais il n'y a pas eu des symptômes, disons, qui ont révélé une instabilité de la névrose pendant très longtemps. Fakat onun nevrozunu ortaya çıkartacak semptom açısından bir tür tutarsızlık, dengesizlik çok uzun zaman boyunca oluşmamıştı. C'est-à-dire jusqu'au moment où il fait la rencontre avec le capitaine dans l'armée. Yani tam da aslında ordudaki kumandanla karşılaşana kadar oluşmamıştı. Or, l'idée de Lacan, avec son idée de la structure obsessionnelle, c'est que ce n'est pas que le patient, il est devenu obsessionnel quand il a rencontré le capitaine. Lacan'ın fikri şöyleydi, bu hasta bu kumandanla karşılaşmasıyla obsesyonel hale gelmedi. Le sujet, il a la structure obsessionnelle. Bu kişinin kendi yapısı obsesyonel. Et quand il rencontre le personnage qui fait le récit du supplice, à ce moment-là, il déclenche la névrose. Bu hikayeyi anlatan kumandanla karşılaşmasıyla nevrozu açığa çıktı, tetiklendi. Donc, ça, je fais une parenthèse qui est cliniquement importante. C'est, Burada klinik olarak önemli bir parantez açacağım. on peut utiliser pour la névrose ce que Lacan a utilisé pour la psychose, c'est qu'il y a un moment où il y a un déclenchement. Lacan tetiklenmeden bahsediyordu. Tetiklenme ifadesini psikoz için kullanıyordu. Psikozun açığa çıkması için. Böyle bir ifadeyi nevroz için de kullanabiliriz. Nevrozun tetiklenmesi. Pour la psychose, il évoque le déclenchement au le moment suite auquel il émerge une manifestation productive de la maladie. Yani böyle bir an ki o anın, o karşılaşmanın ardından çok üretken bir şekilde o hastada özgü bazı semptomlar ortaya çıkmaya başlar. C'est-à-dire l'exemple, Lacan qui prend de Freud, c'est le cas Schreber, que jusqu'à l'âge des 51 ans, c'est quelqu'un qui a maintenu une vie complètement stable. Mesela bunu şu şekilde düşünebiliriz. Lacan'ın Freud'dan aldığı bir örnek var. Schreber 51 yaşına kadar mükemmelen düzgün, sakin, stabil bir hayatı var. Donc la notion de déclenchement, c'est qu'il y a un instant à partir duquel la vie bascule, et il y a des phénomènes battants qui se produisent à
ces moments-là qui n'étaient pas avant. Yani o zaman tetiklenme öyle bir şeydir ki birinin hayatında belli bir an vardır ve o an bütün dengeler değişir, sallanır ve bu açık seçik bir fenomendir. Alors, qu'est-ce qui s'est passé pour le Mora? Fare adım için nasıl olmuştu? C'est jusqu'à l'âge de 29 ans, pas de manifestations spécifiques de la névrose, 29 yaşına kadar nevrozuna dair öyle açık seçik bir şey yoktu. juste une certaine inhibition intellectuelle qui a fait que il était un peu retardé dans ses études. Belki inhibisyonları vardı, entelektüel düzeyde ketlenmişti, eğitim hayatına dair bazı alanlarda ketlenmeleri olduğu söylenebilir. Une inhibition aussi, qu'on peut dire, sur le plan de la sexualité, parce que jusqu'à ce moment-là, il n'avait pas eu de rapport sexuel. Belki cinsellikle ilgili ketlenmiş olduğu söylenebilir çünkü bu yaşa kadar bir cinsel ilişkisi olmamıştı. Mais c'était toutes ces manifestations, c'était pas véritablement des symptômes. Bunlar tam olarak semptom değiller. Alors que, à partir du moment où il fait cette expérience, où on lui raconte le supplice des rats, là, il apparaissent les symptômes. Ama ne zaman ki bu cezayı duydu, fare cezasını, işte o zaman semptomlar ortaya çıktı. Et le symptôme, c'est quoi? C'est il se fabrique l'obligation de rembourser une dette qu'il n'avait pas. Bu neydi? Bu ortaya çıkan şey, kendine bir borç edinmişti, o borcu ödemesi gerekiyordu, böyle bir zorunluluk içerisindeydi ama böyle bir borç yoktu. C'est-à-dire il passe tout son temps à penser comment il doit rembourser la dette et en même temps, il se fabrique des contre-exemples qui rendent le remboursement impossible. Sürekli bu borcu nasıl ödeyeceğini planlıyordu, ödemediği yolunu arıyordu. Bir yandan da şunu üretiyordu, eğer bunu ödemeyi başaramazsa nasıl şeyler ortaya çıkabilir? Et donc, à cela s'ajoute une hésitation concernant quelle femme choisir. Buna bir de şu ekleniyordu, acaba hangi kadını seçmem lazım? C'est-à-dire, à la place de S1, il met une femme qui est la femme de ses pensées, la femme qu'il désire, qu'il aime. Bir tarafta onun düşündüğü, düşüncelerinin kadını, arzuladığı kadınlar, sevdiği kadınlar. Et à la place du S2, il met à cette place-là, il met la femme choisie par la famille. Öbür tarafta, eski tarafında ailesinin onun için seçtiği kadınlar. Et toute sa cogitation, toutes ses pensées, est-ce qu'il faut que je choisisse la femme que je désire mais pauvre, ou la femme qui a été choisie pour moi, qui est une femme riche? Bütün bu tereddütü şununla ilgili. Acaba ben fakir olan kadını mı sevdiğim kadını mı seçmeliyim, yoksa bana önerilen kadını, yani zengin olan kadını mı seçmeliyim? Donc là, on retrouve ce qu'on disait avant, le doute comme symptôme fondamental. İşte burada yeniden temel semptom olarak tereddütü buluyoruz. Donc on voit qu'il y a un premier temps où il y a l'expérience, disons, sexuelle infantile. Bunun çocukluk çağı cinselliğe ilişkisi var. Une expérience traumatique qui est celle qui déclenche la névrose quand il est dans le service militaire. Ve buna eklemlenen askerlikte yaşadığı deneyim var. Et puis, à partir du moment où se déclenche la névrose, c'est la réactivation de ce que l'héritage de la part, le désir des parents était resté en suspens. Ve bu nevrozun açığa çıkmasıyla birlikte ailesinin onunla ilgili arzuları askıya alınıyor. Parce que c'est lui qui n'avait pas choisi la femme du désir, c'était son père. Aslında arzuladığı kadını seçmemiş olan onun babasıydı. Et c'est lui qui n'avait pas remboursé la dette, c'était son père. Borcu olup da borcunu ödemeyen de yine babasıydı. C'est-à-dire que son père avait eu une dette dans les jeux, il n'avait pas remboursé, et donc c'est lui qui est resté avec une dette, c'est le père. Babası bir oyun oynamıştı, kumar oynamıştı.
ve oradan bir borcu vardı ve aldığı parayı geri ödememişti. Borcu olan babasıydı aslında. Donc il répond exactement toutes les questions que le père avait laissées en suspens concernant son propre désir. Kendi arzusuyla ilgili bütün bu soruları askıda bırakan aslında babaydı. Et donc ça montre très bien quelle est la problématique de l'obsessionnel. Bu da bize obsesyonelin temel problematiğini çok iyi gösteriyor. L'obsessionnel, il met toujours quelqu'un entre lui et la mort. Obsesyonel daima kendiyle ölüm arasına birini yerleştirir. C'est-à-dire qu'il réfléchit tout le temps à la mort, mais il n'y croit pas. Sürekli ölümü düşünür ama aslında ona inanmaz. C'est ce qui fait dire à Lacan cette phrase énigmatique, je vais vous dire ce que je pense, quand il dit pour l'obsessionnel, la mort c'est un acte manqué. Lacan'ın şöyle çok enigmatik, çok gizemli bir sözü var. Ölüm ıskalanmış bir eylemdir. Bunun çok gizemli bir söz, bununla ilgili size ne düşündüğümü söyleyeceğim. Comment la comprendre? Parce qu'on pourrait penser que lui-même, si il peut mourir d'un acte manqué. Çünkü bir akt manke eksik edim ya da işte kaçırılmış bir eylem, bu böyle bir eylemle ölebilir. Moi, je la comprends de cette façon plutôt. Moi, je crois, quand Lacan dit d'avance c'est un acte manqué, ce qu'il dit, c'est que l'obsessionnel, il ne croit pas à la mort et alors il passe tout son temps à donner des explications de qu'est-ce qui s'est passé pour que l'autre soit mort. Bunun eksik edim olduğunu söylemesiyle Lacan'ın, ben şöyle bir şey anlıyorum. Aslında obsesyonel ölüme inanmaz ve ötekinin ölümüyle ilgili düşünür. O yüzden bu kaçırılmış bir eylemdir. C'est-à-dire il n'admet pas que la mort c'est un réel. Ölümün kendisinin bir gerçeği olduğuna ikna olması. Parce que si on cherche toujours une explication, un tel il est mort pour ceci, un tel il est mort pour cela, il a l'idée qu'il aurait pu être sauvé. Eğer zaten hep bir düşünce içinde olmuşsa, birisi şundan ölmüştü, öteki bundan ölmüştü, o zaman bu şu demektir, ölünmeyebilir bunlar olmasa. Donc, toute la question pour lui, c'est que il ne croit pas, mais il pense tout le temps. Onunla ilgili sorun şu, inanmıyor ama sürekli düşünüyor. Et or, l'idée de Lacan, c'est plus on croit, moins on y pense. Lacan'ın fikri de şöyleydi, ne kadar az inanılırsa, ne kadar çok inanılırsa o kadar az düşünülür. Et alors, comment on fait l'obsessionnel? L'obsessionnel, j'ai dit, il met des intermédiaires entre lui et la mort. O zaman ne yapıyor obsesyonel demiştik? Ölümle kendi arasına birilerini koyuyor. C'est comme le patient dont j'ai donné l'exemple, qui me disait, mais pourquoi vous continuez à être analyste, vous allez mourir. Tıpkı işte bana, ne bileyim niye analist olmakla uğraşıyorsunuz, zaten öleceksiniz diyen hastamdaki gibi. C'est-à-dire, il fait son analyse pour vérifier quel jour je vais mourir. Analizini şu sebeple yapıyordu, şunu check etmek için, ben bir gün öleceğim, bunu görmek için yapıyordu analizini. D'ailleurs, ça a quelque chose qui est un peu d'humour noir. Bu biraz kara mizahta. Parce que quand il sonne et je ne réponds pas tout de suite, il me dit, j'ai pensé que vous avez eu un accident. Zile basıyor ve ne zaman ben hemencecik açmazsam benim başıma bir kaza geldiğini düşünüyordu. Parce que quelle est la question? La question c'est qu'il n'engage pas son désir tant qu'il y a un autre qui met au-dessus de lui. Onun eğer ömürde birisi varsa o zaman kendisinin kendi arzusuna angaja olmasına gerek yok ona göre. Il se met à la position de l'esclave. Kendini bir köle konumuna yerleştiriyor. Moi je suis le maître. Ben bir efendiyim. Et donc pour lui c'est facile. Il rêve au jour où sa vie va commencer et sa vie va commencer le jour où le maître sera mort. Onun hayatı başlayacak, hayatı ileride başlayacak. Efendi öldükten sonra başlayacak. Mais ce qu'il ne s'aperçoit pas, c'est qu'à réfléchir tout ça, il est la vie qui passe. Ama onu fark etmediği şöyle şu, bütün bunları o düşünürken hayat geçiyor.
C'est pourquoi Lacan, il a introduit, et c'est certain qu'il l'a introduit par rapport à la névrose obsessionnelle. Lacan'ın bazı obsesyonel nevrozlarla ilgili bahsettiği şey şuydu. Il a introduit l'idée que il a utilisé la formule pour évoquer la fin d'analyse. La fin d'analyse, c'est la subjectivation de la mort. Analizin sonuna ilgili için şöyle bir ifade kullanılıyordu, ölümün öznelleştirilmesi. Qu'est-ce que ça veut dire, subjectiver la mort? Ölümü öznelleştirmek ne anlama gelir? Ça veut dire que, de même que dans l'inconscient, il n'y a pas le signifiant de la différence des sexes, Ne kadar bilinç dışında cinsiyet farkı olmasa da il n'y a pas dans l'inconscient l'inscription de la mort. olmadığı kadar ölümün de bir kaydı yoktur. Donc ça, c'est une véritable question qui concerne la question du temps. Bu çok önemli bir soru, çok hakiki bir soru ve hem de aynı zamanda zamanla ilgili bir soru. C'est une question que moi-même je m'étais posée, c'est comment on règle les analystes la question du temps dans l'analyse si dans l'inconscient il n'y a pas de temps. Eğer bilinç dışında zaman yoksa nasıl analistler zamanı kontrol edecekler? Bu soruyu kendi kendime sormuşum. Ça, c'est quelque chose qui est déjà posé par Freud. L'inconscient ne connaît pas le temps. Bu mesele daha önce Freud tarafından ortaya konmuştu. Freud demişti ki bilinç dışı zamanı tanımaz. Alors, si l'inconscient ne connaît pas le temps, pourquoi la séance dure 50 minutes? Madem ki bilinç dışı zamanı tanımıyor, o zaman niye seanslar 50 dakika sürüyor? C'est complètement arbitraire. Tamamen rastlantısal. Il faut trouver une logique qui fasse introduire la question du temps dans la psychanalyse, puisque l'inconscient ne dispose pas de la mesure du temps. Donc, introduire un temps chronologique, c'est introduire une dimension arbitraire. Öyle bir mantık bulmak gerek ki bu çalışmaya zamanı dahil etmeyi sağlasın. Ama aynı zamanda da madem ki bilinç dışı zamanı tanımıyordur, o zaman kronolojik bir zaman seçmek tamamen tercih ve rastlantısal bir tercih olacaktır. Je vous invite à que vous posiez la question à n'importe quel analyste de l'IPA. Pourquoi il fait ça? On va vous dire parce que Freud faisait ça. Size teklifi öneriyorum. İPA'daki analistlere sorun, neden seanslar bu kadar sürüyor diye. Onlar da size şöyle cevap verecekler. Freud böyle yapıyor. Donc, ça, rien ne prouve que c'est autour de ça qui se joue ce que je disais avant, l'opération qui va au cœur de l'être. Est-ce que les 50 minutes permettent d'aller au cœur de l'être? Rien ne le prouve. Eğer bu çalışmanın, analitik çalışmanın varlığın kalbine işlemesi gerekiyorsa, oraya gitmesi gerekiyorsa, bu çalışmanın 50 dakika olmasının bunu sağladığını kanıtlayan hiçbir şey yoktur. Or, la problématique de l'obsessionnel, c'est que justement, comme lui-même, il n'est pas dans un rapport au temps, pour lui, c'est toujours très tôt. Obsesyonel konusunda düşünürsek eğer, onun zamanla ilişkisi yoktur. Onun zamanı şöyledir. Her zaman henüz çok erkendir. Ça, c'est les partenaires des obsessionnels, elles se plaignent tout le temps de ça. Ve obsesyonellerin partnerleri bundan daima yakınırlar. Comment ils le formulent? Ils disent avec mon copain ou avec mon mari, on peut faire aucun projet parce qu'ils disent tout c'est pour demain. Hiç program yapılamadığını söylerler erkek arkadaşlarıyla ya da kocalarıyla. Çünkü onlar sürekli yarın der. Sorduklarında cevap hep yarındır. C'est-à-dire on peut jamais déménager, on peut jamais acheter une voiture, on peut jamais avoir un enfant. Bir türlü taşınılamaz, bir türlü araba satın alınamaz, bir türlü çocuk yapılamaz. C'est toujours parce que la réponse de mon copain, c'est trop tôt. Çünkü erkek arkadaş şöyle der, henüz daha çok erken.
Donc ce qui fait de l'obsessionnel, il est toujours hors temps. Onun sorunu şudur, obsesyoneli. Her zaman zamanın dışındadır. Donc c'est pour ça que Lacan, ce qu'il a introduit, c'est la dimension de qu'il faut mettre le sujet dans le temps. Lacan o yüzden şöyle diyordu, bu özneyi zamanın içine yerleştirmek lazım. Et pour mettre le sujet dans le temps, la seule solution, c'est le confronter à la mort. Bunun da yegane çözümü, onun ölümle karşılaşmasını sağlamaktır. Donc subjectiver la mort, ça veut dire faire en sorte de intégrer la mort au point que ce soit presque, je ne dis pas que c'est identique, presque comme si elle existait au niveau inconscient. Ölümü öznelleştirmek demek, ölümü entegre etmek demek. Entegre etmek ama olabildiği kadar onu simgeselleştirebilmek anlamına geliyor. Mümkün olabildiği kadar onu simgeselleştirerek entegre etmek demek, ölümü öznelleştirmek. Et c'est ça l'impasse que la psychanalyse résout chez l'obsessionnel. L'obsessionnel essaie d'échapper à la mort. Et donc, le problème c'est que pour échapper, il ne vit pas. Psikanalizin obsesyonel için çözüm getirdiği konu şudur. Obsesyonel ölümden kaçmaya çalışır. Ama kaçmaya çalıştıkça da yaşamamış olur. Alors que c'est que la psychanalyse lui démontre que la seule façon de pouvoir s'occuper de la vie, c'est admettre l'existence de la mort. Ama psikanaliz ona şunu gösterir. Hayatı yaşamanın tek yolu ölümü kabul etmektir. Donc vous voyez qu'on est dans une perspective où on est complètement à l'opposé d'une conception de la clinique en termes de TOC. De TOC. Ah, oui. Biz öyle bir perspektiften bakıyoruz ki farkındaysanız o KB denen anlayışın tamamen tersine bir yöne yorumluyoruz. La problématique, ce n'est pas le diagnostic de la névrose obsessionnelle à partir des pensées ou à partir des comportements, mais c'est par rapport au désir. Et le désir, c'est toujours quelque chose qui a un rapport avec le temps. O yüzden burada tanı, düşüncelerle ya da davranışlarla ilişkilendirerek bir tanıyı koymak değil mesele. Burada mesele arzuyla ilgili. Je vais faire encore une remarque qui nous donne le versant obsessionnel de ce qui a été évoqué ce matin concernant la femme toute du côté de l'hystérie. Bir başka noktaya değinmek istiyorum konuşmamın bu kısmında. Sabahki konuşmada bahsedilmişti. Kadının tam olması meselesi. Ça permet de reprendre ce qui est resté en suspens ce matin sur qu'est-ce que c'est la femme toute et ce que Lacan a évoqué comme la femme pas toute. Lacan kadını tam değildir diye tanımlamıştı. Tam kadın olmak ne demek? Bu biraz askıda kalmıştı. Bundan bahsedeceğim. Vous connaissez tout le mouvement du MeToo. Hepiniz bu MeToo hareketini duymuşsunuzdur. Değil mi? Donc, la psychanalyse lacanienne, c'est le passage du MeToo au pas tout. Bu psikanaliz için şu denebilir. MeToo'dan patu tam değil demek Fransızca. Ça c'est dit de la même façon, du MeToo au pas tout. Ben dedem tam değil'e çünkü ses oyunu oluyor orada. Bir geçiş demek. Buradan oraya geçmek demek, psikanalizle ilgilenmek. Parce que la névrose, c'est une façon de dire MeToo. Nevroz şu demektir.
Bu bir yöntemidir. Me too'nun. Me too demeyin. Et Lacan, il a dit ça conduit au ratage. Ve Lacan şöyle söyler, bu işte bir şeyleri kaçırmaya sebep olur. Et il y a un ratage, Lacan dit, il y a un ratage féminin et il y a un ratage masculin. Bir şeyleri kaçırmak yani ıskalamak konusunda bir dişil bir de eril versiyonu vardır. Le ratage féminin, ça consiste à croire que la solution pour être une femme, c'est de faire exister la femme toute. Iskalamak için kadının seçtiği yöntem şöyle bir şeye inanmaktır. Kadının bir tam bir kadın kurgusuna inanmaktır. Bu ıskalamayı sağlar. Qu'est-ce que serait la femme toute? C'est une femme qui ne manque pas. Hiçbir eksiği olmayan bir kadın, tam kadın demek olur. Tam kadın bu demektir. Alors que l'idée du pas tout concernant le féminin, c'est introduire l'idée qu'il peut y avoir du manque. Dişil açısından söylendiğinde kadının tam olmadığını söylemek, eksiğin var olabileceğini ifade etmek anlamına gelir. Donc le ratage féminin, c'est vouloir résoudre la question de l'être femme en croyant que la femme toute existe. Dişil olarak bu soruda ıskalamanın yöntemi şuna inanmaktır. Sanki tam bir kadının varlığı mümkündür. Buna inanmak ıskalamayı sağlar. Alors, le ratage masculin maintenant, qui est le ratage de la névrose obsessionnelle. Nevrozda eril taraftaki ıskalamak nasıl olabilir? Ça part du principe que la femme toute existe. Onun için de aynı şekilde tam bir kadına inanmakla bu olur. L'obsessionnel, il l'a déjà rencontré. Obsesyonel daha önce bununla karşılaşmıştır aslında. C'est ça qui donne son style nostalgique. Ona nostaljik tarzını veren de zaten bu karşılaşmadır. La femme toute de l'obsessionnel, c'est sa mère. Obsesyonelin tam kadını onun annesidir. C'est pourquoi c'est difficile de rentrer en concurrence avec la belle-mère. O yüzden de kayınvalideyle bir mesele içine girmek hep tehlikeli olur. Anlaşmazlık içine düşmek tehlikeli olur. Parce que le problème à partir du fait qu'il a déjà rencontré la femme, madem ki obsesyonel daha önce kadınla karşılaşmıştır, c'est qu'il ne va pas rencontrer une avec laquelle la jouissance serait au niveau de celle qu'il a rencontrée au niveau infantile. Ondan sonra karşılaşacağı hiçbir kadın asla onun çocukken karşılaştığı kadınla aynı olmayacaktır. Alors, quelle est la solution de l'obsessionnel? Peki obsesyonelin buna çözümü nasıl olur? C'est ce que Lacan appelle la solution du maladroit. Beceriksizin çözümü olur diyor Lacan, onun bulacağı çözümü. La solution du maladroit, c'est trouver deux femmes. Onun beceriksiz çözümü şöyledir, iki kadın bulmak. Quel est le but? C'est avec deux, on essaye de faire une. Amacı nedir bunun? İki taneden bir tane elde etmeye çalışırsınız. C'est-à-dire que si la femme toute n'existe pas, on se trouve deux et entre deux, on fait la femme toute. Eğer bu tam kadın madem yoksa, o zaman iki tane kadın olur ve ondan bir tane yapılmaya çalışılır. C'est le propre de la série, vous faites la série des amours de l'obsessionnel. Elle tente d'attraper la femme toute. Obsesyonel, o işte tam kadına erişmeye çalıştıkça aşklardan, kadınlardan bir seri yapmaya başlar. Sauf que c'est un problème sans solution, parce que dans cette série, il y a toujours une qui va lui échapper. Fakat bu çözüm de sorunsuz bir çözüm değildir. Çünkü bu seride de daima hep birileri elinden kaçar. Donc on voit que la problématique obsessionnelle, c'est que le sujet, il est incompris du phallus. Bu yüzden de obsesyonel problematikte söz konusu olan onun fallusla dolmuş halde olmasıdır. Il est à la recherche de cette jouissance illimitée à laquelle on a mis une limite dans son enfance. Çocukluğunda onun sınırsız jouissansına belli bir sınır getirilmiştir zaten. C'est ce qu'il reproche
c'est que l'homme reproche à son père avec la formule « toi assiette, toi lampe », il reproche au père le fait qu'il a limité sa jouissance infantile. Zaten fare adam da babasını bu yüzden suçluyordu. Ona seni tabak, seni bardak diye bağırması bundandı. Onun jouissansını sınırlamıştı babası. Et c'est ce qui donne également cette fascination de l'obsessionnel pour l'image. Obsesyonelin imgeden böylesine büyülenmiş olmasının sebebi de budur. Parce que la fascination pour l'image est au service de ne pas vouloir savoir sur soi. İmgeden büyülenir çünkü aslında kendisiyle ilgili bir şey bilmek istemez. Donc, toute la question, c'est comment on extrait le sujet de cette fascination pour l'image, qui est une fascination pour la propre image. Zaten bütün mesele onu nasıl olup da bu kendi imgesinden ayıramayacağımızdır. Eh bien, ce qui rend l'opération analytique efficace pour l'obsessionnel, c'est de réduire la fascination pour la complétude, puisque cette complétude, elle n'existe pas. Analitik tedavinin etkili olabilmesi obsesyonel bir vakada onun tamlık, bütünlük için duyduğu büyülenmeyi azaltabilmekten geçer. Et plutôt, ce dont il s'agit, c'est de lui montrer quelle est la jouissance intime qu'il entretient avec les objets. Ve onun nasıl yakın, samimi nesneleriyle bir jouissance içinde olduğunu ona gösterebilmek gerekir. Ce sont les termes de Freud. Freud, quand il rencontre l'homme rat qui fait le récit des rats qui entrent par l'anus, Freud décrit ces moments-là. Freud, fare adamı, farelerin anüsten girmesini ayrıntılı bir şekilde tarif ettiğini ve bunları nasıl tarif ettiğini bize anlatır. Il dit que le sujet, il a fait le récit avec l'horreur pour par lui-même inconnu face à sa propre jouissance. Bu anlatı öyle bir anlatıdır ki bir yanda bir tarafında içinde dehşet varken bir yandan da onun buna dair hissettiği jouissance'ı barındırır. Et donc toute la question de l'analyse, c'est comment faire en sorte que cette jouissance, elle puisse organiser un rapport, un désir qui soit un désir légitime. İşte bir analizin meselesi de bu jouissance'ın arzuyla ve meşru bir arzuyla bağlantısını kurmaktan geçiyor. Je dis désir légitime puisque lui-même, tout ce qu'il fait comporte l'idée d'être un criminel. Meşru bir arzudan bahsediyorum çünkü bütün mesele onun bir suçlu olup olmamasından başlamıştı. Et c'est ce que dit Lacan concernant le désir chez l'obsessionnel. Bu aynı zamanda Lacan'ın obsesyonelin arzusuyla ilgili söylediğiyle de örtüşür. Il dit le désir de l'obsessionnel est un désir de contrebande. Lacan, obsesyonelin arzusu için onu yanlış tarafa düşüren bir arzu olduğunu söylemişti. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la jouissance intime de l'obsessionnel est une jouissance dans la clandestinité. Yani onun jouissance'ı, onun yakındığı jouissance, böyle düşük, bayağı bir jouissance'dır. Donc, ce dont il s'agit, c'est justement sortir le sujet de la clandestinité. Onu işte bu bayağılıktan çıkarmakla ilgili analiz ya da hafif meşrep falan da çevriliyor. Hafif meşrep bir jouissance. C'est-à-dire transformer cette jouissance clandestine en un désir que le sujet peut assumer. Yani böylece onun bayağı bulduğu bir jouissance'tan üstlenilebileceği bir arzuya ulaşması mümkün olabilir. Et donc, dans cette perspective, la
la dimension de la temporalité est fondamentale dans l'analyse de l'obsessionnel. O yüzden de bir obsesyonun analizinde zamansallık çok önemlidir. Parce que Lacan le dit dans le texte Subversion du sujet des dialectiques du désir. Je le cite, peut-être vous pouvez le traduire au fur et à mesure, dit « c'est que le névrosé ne veut pas ». Lacan'ın arzunun diyalektiği ve öznenin alt üst edilmesi, Subversion of Subject makalesinde söylediği belli bir kısmı size alıntılayacağım. Şöyle diyor, nevrotik istemediği et qu'il refuse avec acharnement jusqu'à la fin de l'analyse. Analizin sonuna kadar tutkuyla reddettiği, c'est sacrifier sa castration à la jouissance de l'autre. Kendi kastrasyonunu ötekinin jouissansına feda ettiği şeydir. Un lit laissant servir. Onları kendisini onların hizmetine bırakır. Qu'est-ce que ça veut dire? Burada ne demek istiyor? C'est que le névrosé a un fantasme. Nevrotiğin bir fantazmı vardır. Indépendamment qu'il soit hystérique ou obsessionnel. Histerik olsa, obsesyonel de olsa. Ou le fantasme, c'est que l'autre veut jouir de lui. Ve bu fanteziye göre öteki ondan zevk almak ister. Et donc, s'il montre son manque, Eğer ona eksiğini gösterirse, pour le dire tout simplement, l'autre va profiter de lui. o zaman öteki ondan faydalanacaktır. Or, l'expérience de l'analyse, Fakat analiz deneyimi, comme ça a été dit ce matin, bu sabah da söylendiği gibi, ça comporte une dimension de renoncement. bir tür feragat etmeyi içerir. Un renoncement au phallus, Falus'tan feragat etmek. parce que le phallus, justement, c'est ce qui comble l'espace entre un signifiant et l'autre. Çünkü falus belli bir yeri bloke ediyor, bir gösteren negatif Et gösteriyor. le drame de l'obsessionnel, c'est qu'il croit que s'il est confronté au manque, l'autre va profiter de lui. Ve obsesyonelin dramı şöyle bir şey, eğer kendi eksiğini ortaya koyarsa öteki ondan faydalanır. Qui est l'autre? Peki kimdir öteki? L'autre, c'est le capitaine, Zalim kumandandır. ou c'est Freud, Freud. puisqu'il s'adresse à Freud disant mon capitaine. Çünkü zaten Freud'a da komutanım demişti. C'est-à-dire qu'il va profiter du fait qu'il est un manque. Donc il essaie d'éviter à tout prix son manque. Olabildiğince, mümkün olduğu kadar her türlü eksiği engellemeye çalışır o yüzden. Or, le principe de l'analyse, c'est faire sentir au sujet que la seule possibilité de désirer, ça passe par se confronter au manque. Fakat analizin öznelere göstermek istediği şey, arzunun var olabilmesinin tek yolunun eksikle karşılaşmak olduğudur. Donc, nécessairement, une analyse, ça passe par faire l'expérience que l'autre idéal n'existe pas. Bir analizin sonucunda ideal bir ötekinin olmadığı görülür. Que l'objet absolu pour ma satisfaction n'existe pas. Benim tatminim için mutlak bir nesne yoktur. Et donc, forcément, le désir doit inclure en même temps l'idée que toujours il y a une limite à la satisfaction. Ve arzu şunu daima meseleye dahil etmek zorundadır ki, jouissance'da hep bir eksiklik, sınır mevcut olacaktır. Je vais terminer sur une remarque qui est un cas des névroses obsessionnelles de Lacan. Lacan'ın obsesyonel bir vakasından bahsederek sunumumu tamamlayacağım. Vous avez parlé de ce cas? C'est un cas que Lacan évoque toujours, c'est quelques mots. Hein. Il évoque ça dans la direction de la culture. Je ne crois pas que nous avons compris. Il évoque le cas d'un homme, un analyste, d'un obsessionnel, un analyste qui s'approche de la fin de son analyse. Bunu Direction of Treatment'ta bahsettiği
bir vaka olduğunu söylüyor Iziskovic. Lacan bahsediyor. Birkaç kelimeyle bu vakadan bahsediyor. Bu kişi kendi analizinin sonuna gelmek üzere. Alors, ça vaut la peine de le lire, je ne vais pas développer le cas. Tamam, okumaya gerek yok çünkü tüm vakayı ben anlatmayacağım. Ce qui est intéressant par rapport à ce que je suis en train de dire, Benim bahsettiğimle ilgili olarak ilginç olan tarafı şöyle. que Lacan pose comme condition de fin d'analyse pour ce sujet Bu kişinin analizinin sonu için şart koştuğu şey Lacan'ın şuydu. et donc on peut dire pour tous les obsessionnels, Hatta bütün obsesyonlar için böyle olduğu söylenebilir. qu'il puisse se rendre compte le jeu d'alliance qu'il a fait avec un de ses parents Ebeveynlerinden bir tanesiyle kurduğu bağlantının biçimine dair bir noktayı fark etmesini istiyor. pour détruire le désir de l'autre parent. Böylece öteki ebeveynin arzusunu yıkmayı başarabilmek için bunu yapıyor. C'est-à-dire que il y a l'idée, l'obsessionnel, et ça c'est commun avec les hystériques, ils viennent à l'analyse en disant c'est la faute de l'autre. Tous mes malheurs, c'est la faute de l'autre. Obsesyonel hastalar için böyledir ama histerikler için de böyle olduğu söylenebilir. Analize gelirler ve olanlar mutlaka ötekinin hatasıdır. Et donc toute l'analyse, ça consiste aussi à montrer au sujet qu'il a une part de responsabilité dans les choses qui se sont passées. Ve bir analiz boyunca olan şey, olup biten meselelerde kendisi de belli bir düzeyde sorumluluğu olduğunu ona göstermekten geçer. Et donc, l'intérêt de cet exemple, c'est Lacan pose que pour un obsessionnel, il est indispensable qu'il puisse se rendre compte comment il a fait alliance avec un de ses parents pour détruire le désir de l'autre parent. O yüzden de Lacan'ın ilgisini çeken şey şuydu, bir obsesyonel vakada, bu metinde, ebeveynlerinden biriyle kurduğu bağlantı ve bu bağlantının ötekinin arzusunu yıkmak için nasıl bir rol oynadı. Ça montre la problématique fondamentale de l'obsessionnel, qui est jamais évoquée en termes de l'insupportable désir de l'autre, et comment sa position, ça consiste à détruire le désir de l'autre. En premier lieu, celui d'un de ses parents. Size konuşmanın başında da ötekinin arzusunun nasıl tahammül edilemez olduğunu söyleyerek başlamıştım obsesyonel konusunda ve bu vaka söz konusu olduğunda bir ebeveynle kullanmanın öteki ebeveynin arzusuna karşı nasıl bir yıkıcılık içerdiğini anlattı bize. Öyle. Donc on échange. Evet, diğer şeyleri konuşabiliriz. Peut-être moi je peux poser une petite question avant de donner la parole. Peut-être ils vont formuler leurs questions dans ce cas-là. Ben kısaca bir soru sormak istiyorum. Sizin sorularınızı şekillendirene kadar. Même si ce n'était pas les choses essentielles dans notre présentation, il me paraît quand même important, parce que vous avez aussi souligné que le symptôme est autre chose et l'inhibition est une autre chose. L'inhibition, c'est différent d'un symptôme. Oh, c'est important. Vous l'expliquez? Bir kenetlenmeyle semptomun aynı şey olmadığı. Bu değinilip geçiren bir noktaydı ama önemli bir şeydi. Et vous avez aussi évoqué que pour la psychanalyse, l'obsessionnel est tout à fait autre chose, même au sens inverse, de TOC. Parce que pour la psychiatrie, l'inhibition est un symptôme. Est un symptôme à régler. Hatta bu konuşmanızın içinde dedim, sizin vurguladığınız bir şeydi. Psikanaliz ve psikiyatrinin bu meseleyi ele alışının birbirinin tam tersi olduğu. Çünkü psikiyatri için OKB, obsesif kompulsif bozukluk için inhibisyonlar bir semptom oluşturuyor. Yani baş edilmesi, çözüm bulunması gereken bir şey. Prenons les choses du côté de Freud. İşleri Freud açısından ele alalım. Un symptôme est l'expression d'un conflit. Bir semptom bir çatışmanın ifadesidir. Donc quand on dit ça,
c'est qu'on dit, c'est ce que Lacan a dit, donc là, c'est Lacan avec Freud, c'est que ce qui est symptôme et ce qui est symptôme pour quelqu'un. Bu Lacan'ın da söylediği böyle neyin semptom olduğu meselesi, biri için neyin semptom olup olmadığına göre de şekillenir. Le problème, c'est on retrouve tout à notre débat, mais commençons un peu à poser quelques préliminaires. Bu tamamen farklı bir tartışma ama birkaç öncü şeyden bahsedelim. C'est que pour la psychiatrie, et même pour une certaine psychanalyse non lacanienne, ce qui est symptôme, c'est tout ce qui concerne la déviation par rapport à une norme. Psikiyatri için kesinlikle, hatta Lacancı olmayan psikanaliz için de bazen normdan sapan her şey semptom oluşturur. Or, quand on dit que le symptôme suppose un conflit, ben, il y a des manifestations qui sont, on peut considérer, qui s'éloignent de la norme et qui ne sont pas en conflit. Donc, sont un symptôme pour qui? Là, dans ces cas-là, c'est un symptôme pour le social. Bazen normdan sapan şeyler olabilir ama bir çatışma eşlik etmeyebilir. O zaman bu oluşan şey, o zaman sosyal hayat için bir semptom olur. Kişi için olmaz. O zaman semptomun kimin için olduğunu tanımlamak gerekir. Donc, du point de vue de la psychanalyse, le symptôme s'est défini par rapport à un sujet. Comment un sujet considère ses propres manifestations. Psikanaliz için ise semptomun tanımı daha nettir. Bir öznenin nasıl ortaya çıkan tezahürleri ele aldığına göre bir semptomun varlığına karar verilir. Il y a des gens qui sont dans la vie qui sont insupportables pour les autres. Hayatta öyle insanlar var ki ötekiler için tahammül edilmezler. Bon, ces sujets, tant qu'ils sont insupportables, n'ont pas les symptômes. Eğer bu kişiler kendilerini tahammül edilmez olduklarını hissetmiyorlarsa ortada semptom yoktur. Donc c'est un symptôme pour les autres. Ötekiler için onlar bir semptomdur. La seule solution qu'on a, ce n'est pas les voir, ces gens-là. Olabilecek tek çözüm bu insanları görmemek. Mais pour eux-mêmes, ils ne considèrent pas qu'ils ont un symptôme. Ama onlar kendileri bir semptomları olduğunu saymazlar. Donc vous voyez, le symptôme, ça dépend de quel point de vue on se situe. Görüyorsunuz, bir semptom işte hangi noktadan baktığınızla şekilleniyor. Du point de vue des Freud et Lacan, le symptôme a comme seule définition le point de vue du sujet par rapport à son symptôme. Donc il faut qu'il y ait une plainte de soi-même à l'égard dans quelque chose qui provient de soi-même. Yani öznenin kendisinden gelen bir şeye dair bir yakınması olması lazım semptom yapması için. Bu Freud için de Lacan için de böyle tanımlanmıştır. Quand quelqu'un vient vous dire « je souffre », birisi size geliyor ve ben acı çekiyorum diyorsun. ça c'est pas un symptôme. Bu bir semptom değildir. Parce que souffrir, tout le monde souffre. Herkes acı çeker. La question, ça devient plus précise, si le sujet commence à parler qu'il souffre pour des choses pour lesquelles il a une part de responsabilité. Burada bir şeylerde daha net olmak gerekiyor. Birisi gelir ve konuşur size ve bunun içinde, o anlattıkların içinde belli bir miktarda kendinde bir sorumluluk görürse bu mümkündür ancak. C'est-à-dire, si quelqu'un dit « j'ai un doute » et il se pose la question « pourquoi j'ai ces doutes ?» ça c'est un symptôme. Birisi gelip size şöyle söylerse bu bir semptomdur. Benim tereddütlerim var, benim niçin böyle tereddütlerim var? Quand quelqu'un il a des manifestations dans le corps qui n'ont aucune cause organique, Diyelim ki birisi var ve bedeninde bazı rahatsızlıklar var ve bunların hiçbir organik açıklaması yok. et il se pose les questions, mais pourquoi mon corps? Qu'est-ce qui se passe avec mon corps pour que mon corps ne va pas bien alors que dans la médecine on me dit que tout va bien? Bana tıbben bedenimde bir sorun olmadığı söyleniyor ama benim bedenimde ne olup bitiyor derse Ça c'est un symptôme qui se localise dans le corps.
O zaman bedende lokalize olmuş bir semptomun varlığından bahsedebiliriz. Tant que l'inhibition, Ama ketlenmeye gelirsek, Lacan disait, l'inhibition c'est un symptôme dans un musée. Lacan ketlenme için müzelik bir semptom diyordu. Qu'est-ce que ça veut dire? Quand vous mettez le symptôme dans un musée, c'est que ça vous fait aucun effet. Bu yani bir şeyi müzeye koyuyorsanız bu şu demektir, sizin üzerinizde hiçbir etkisi yoktur. Vous vous rendez pas compte, vous voyez ça et vous continuez votre visite. Ziyaretinize devam edersiniz, onu orada görürsünüz ve o camın ardında durur. Donc l'inhibition, c'est un arrêt dans une fonction. İnhibisyon bir işlemin bir duraklama anıdır. C'est-à-dire ça peut être la fonction alimentaire, Yemeklerle ilgili olabilir, la fonction sexuelle, cinsellikle ilgili la olabilir, fonction intellectuelle. entelektüel düzeyde olabilir. Alors, disons que c'est un arrêt à un niveau dans cette fonction. Yani o bir duraklamadır, bir işlemin duraklaması. Mais le sujet, c'est pas sûr qu'il se rende compte. Ama bu öznenin her zaman onun farkına vardığı anlamına gelmez. Par exemple, Örneğin, est-ce que chacun est sûr de pouvoir utiliser toutes ses capacités intellectuelles? acaba herkes bütün entelektüel kapasitelerini kullanabildiğinden emin mi? Donc, parfois, on s'aperçoit qu'on a passé des années sans utiliser toutes ses capacités. Bazen öyle bir an gelir ki, bütün kapasitesini insanın kullanmadığından farkına vardığı anlar olur. Tant qu'on ne s'est pas rendu compte, c'est pas un symptôme. Eğer farkına varılmazsa bu bir semptom haline gelmez. Et parfois, on se rend compte, par exemple, qu'un des effets de l'analyse, c'est se mettre à travailler beaucoup plus qu'avant. Mesela birçok analizde ortaya çıkar ki, şunun farkına varır analizden, eskisinden çok daha fazla çalışmaya Et başlar. alors, qu'est-ce qu'on se dit? Mais alors, avant, ça veut dire qu'avant, j'avais une inhibition. Ve sonra der ki ya benim önceden demek ki bir ketlenmem varmış. Ça veut dire que l'analyse l'a sortie l'inhibition du musée, l'a rendue vivante. Onu demek ki bir analiz müzeden dışarı çıkarmış, inhibisyonunu kaldırmış ve canlı hale getirmiştir. Donc, ça ne peut pas être un symptôme, quelque chose qui est défini par l'autre. Bir semptom dışarıdan, ötekiler tarafından tanımlanan bir şey olamaz. Et à partir du moment où le sujet dit j'ai une inhibition, c'est déjà un symptôme. Ama birisi belli bir andan itibaren benim bir ketlenmem var derse, o zaman semptomdan bahsedebiliriz. Pourquoi? Parce qu'on veut se débarrasser de son inhibition. Çünkü artık ondan kurtulmak istiyordur. Sizin sorularınız var mı? Oui. Evet. Ölümle ilgili şey demiştik. Şundan bundan dolayı öldü ama ölmeyebilirdi. Ölüme dair iki zıt düşünce. Aynı eski gösterimdeki o mesafenin ortadan kalkmasını istercesine iki zıtlık sanki birbirine denk gibi ne kadar yakınlaşabiliyorsa böyle bir durum içinde kalıyor sanki ölüme dair. Bu da sanki şey gibi geliyor, yani çok kaygıyı artıran bir şey yani bu konuda. Öyle mi? Evet. Elle dit que vous avez donné l'exemple quand le sujet dit qu'il est mort à cause de cette maladie, l'autre est mort à cause de telle maladie. Et puis, il donne des explications pour que la mort ne soit pas vraiment en réalité. Réel. Mais ça me fait penser et ça me reste. Elle donne des exemples parfois opposés l'un après l'autre. Pour essayer de quelque chose, mais est-ce que ce n'est pas très angoissant de les mettre l'un après l'autre comme ça toujours? Un après l'autre, quoi. Les arguments contradictoires. Quand l'obsessionnel met les arguments contradictoires l'un après l'autre, cela ne provoque pas l'angoisse. Non. Hadi continuer. Ne kadar hani kaygılanmamak için düşünceler ön planda da olsa
Sanki başka bir şekilde bir kaygısı var ve bu yüzden ölümle arasına birini koyuyor gibi. Il me paraît que même si elle fabrique des arguments, même si elle met les conseils, toujours basant sur elle, il y a toujours l'angoisse que le sujet ne peut pas éviter. C'est vérifié cliniquement, c'est vérifiable cliniquement que tant qu'un sujet est dans le doute, tant qu'il est dans la pensée, il n'y a pas d'angoisse. Là, le doute, la pensée, ça protège de l'angoisse. Bu klinik olarak çok tekrar kanıtlanmış bir şey ki ne zaman düşünceler var, ne zaman tereddüt var, bu özneyi kaygıdan korumaya yetiyor. Kaygılanmıyor. Quand quelqu'un, c'est de l'expérience, ça, quand quelqu'un parle de son angoisse, quand quelqu'un vous dit je suis angoissé, il est déjà moins angoissé. Bu klinik olarak çok kendini gösteren bir şeydi. Birisi ne zaman ki çok kaygılandığını söyler, aslında artık daha az kaygılanmaktadır. Je parle pas de l'anxiété, je parle de l'angoisse. Burada anksiyeteden bahsetmiyorum, kaygıdan bahsediyorum. L'angoisse, c'est un affect que quand vous prend, vous n'avez pas des mots. Çünkü kaygı öyle bir afekt ki o sizi etkilediğinde onu işleyebilen bir kelime yok. Donc, tant que vous avez des pensées contradictoires, vous pouvez être inquiet. Vous pouvez vous dire tout ça c'est très incertain, tout ça c'est fragile, ça met les anxieux, mais ce n'est pas l'angoisse. L'angoisse, c'est un phénomène pur, c'est-à-dire qu'il n'y a pas ni image ni parole qui protège. C'est un affect pur, c'est pour ça que Lacan a appelé et a désigné l'angoisse comme un réel, pas une réalité. Birbiriyle çelişen düşünceleriniz varsa, birbiriniz düşünceleriniz varsa endişe duyabilirsiniz, dertlenebilirsiniz, bunlarla ilgili hassas hissedebilirsiniz. Ama kaygı bundan farklı bir şey. Kaygı bir reel. Ne imgesi ne sözü olan bir afekt. Peki bu araya giren kişi birinin yerleştirdiği bu o tereddüt fazla geldiği için mi oraya koyuyor yoksa oradaki işlevi ne olabilir? Nous avons aussi évoqué l'obsessionnel de quelqu'un, un autre, entre lui-même et la mort. C'est la cause de l'angoisse, je peux protéger de l'angoisse. Et moi, je peux ajouter une question à cette phrase. Leonora, il avait perdu son père au début de son analyse, il a mentionné de sa part. Dans cette équation, il y avait peut-être aussi une place de la décès de son père. Hem bu soruyu çevirdim hem de Farhad'ın babası ölmüştü ve Freud analizinin başında hiç bundan bahsetmemişti. Ölümle arasındaki kişiyi kaybetmişti. Hani onunla ilgili söylenen şeylerde galiba babasının ölümünde belirliği var. Lacan donne une définition de l'angoisse. La définition qu'il donne, c'est quand on est concerné par l'énigme du désir de l'autre. Lacan kaygıyla ilgili çok belli bir tanım verir. Ötekinin arzusunun gizemiyle ilgilenildiğinde kaygı ortaya çıkar. C'est-à-dire qu'à chaque fois que le sujet rencontre un autre, pas un semblable, quelqu'un qui met en position d'un autre, pas comme un semblable. Ne zaman ki bir ötekiyle karşılaşır, öteki dediğimde benzeri kastetmiyor. Öteki benzerden farklı bir şeydir. Et cet autre a un désir que pour le sujet est énigmatique. Ve bu öteki demek, onun bir arzusu var ve o arzu özneye gizemli görünüyor demektir. Et le sujet, il se sent concerné par ces désirs énigmatiques.
Ve aynı zamanda özne bu ona gizemli gelen arzuyla ilgileniyor anlamına gelir. À ce moment-là, il y a angoisse. İşte bu anda kaygı ortaya çıkar. C'est-à-dire que Lacan, il y a angoisse quand je m'interroge sur quel objet je suis pour le désir de l'autre. Ötekinin arzusu için ben nasıl bir nesneyim diye sorduğu zaman öznenin kaygı ortaya çıktığını söyler. Donc, la mort. La mort, Freud, il a dit, en réalité, c'est une angoisse. Il a dit, c'est vrai. La mort, c'est une angoisse de castration. Freud kaygıdan bahsetmişti ve ölümden de. Ve ölümle ilgili kaygının kastrasyon kaygısı olduğunu söylemişti. Donc, c'est vrai que l'obsessionnel, il peut s'angoisser par rapport à la mort. Mais en réalité, son angoisse, c'est une angoisse liée à la possibilité de la castration, par rapport à la menace de castration. Ve tabii ölümle ilgili kaygılı olabilir obsesyonel ama onun temel kaygısı kastrasyon kaygısıdır. Or, qu'est-ce que fait l'expérience analytique? Peki analitik deneyim ne yapar? C'est d'une façon. En quoi ça consiste une analyse? C'est tu es angoissé par rapport à la castration, eh bien, tu vas l'accomplir, cette angoisse. Peki analiz ne yapar? Kastrasyon kaygısıyla karşılaştı. Bu kaygının sonuna ereceksin der. C'est-à-dire, tu vas véritablement, tu vas la réaliser dans ton expérience analyse. Kendi analiz deneyimin içerisinde bunu kaydedeceksin der. Donc, c'est une analyse, c'est une expérience de castration. Çünkü bir analiz bir kastrasyon deneyimidir. C'est-à-dire qu'on perd beaucoup de choses en cours d'une analyse. Birçok şey kaybedilir bir analiz deneyiminde. Donc, on a parlé déjà il y a un renoncement, il y a un renoncement, il y a une castration, il y a une perte. Feragat, kastrasyon ve kayıp söz konusu. Donc, à partir du moment où vous faites la castration, je vous assure que vous avez moins peur que ça se produise, puisque vous l'avez déjà eu. Ama kastrasyonunuz gerçekleşince size taahhüt ediyorum ki daha az korkacaksınız çünkü zaten gerçekleşmiş Donc, olacak. c'est sûr qu'on est moins angoissé par rapport à la mort. Ölümle ilgili daha az kaygılı olacaksınız. On ne pense pas parce qu'on a intégré le fait que c'est un réel qui s'est produit quand ça va se produire. Bu olacağı zaman olacak olan bir gerçek olduğuna entegre olmuş olacaksınız. Alors maintenant, l'angoisse et la question du père chez le Morin. La question c'est que c'est un problème de structure. C'est indépendant de ce qui se passe dans la réalité. Fahri Adam ve babasının meselesine gelirsek, bu daha çok yapıyla ilgili bir mesele. Gerçeklikte olup bitenlerle daha az ilgili. Par exemple, le conflit de l'homme-rat, qui est de ne pas savoir quelle femme choisir. Mesela onun hangi kadını seçeceğini bilememesi meselesi. Ça part d'une idée que la mère lui dit il faut que tu ailles vers cette femme. Çünkü ona annesi şu kadını seçmen lazım diye söylemişti. Ça c'est la réalité des choses. Bu realite, gerçeklikte olup bitenler. Qu'est-ce qu'a fait Freud? Freud lui dit ton père t'a interdit d'aller vers la femme. Freud ona ne söyledi? Arzuladığın kadına doğru gitmeni baban engelledi. Alors, Lacan, qu'est-ce qu'il dit? Mais c'est une interprétation inexacte. Lacan bunun doğru olmayan bir yorum olduğunu ekledi. Puisque celle qui a interdit, c'est la mère, pas le père. Çünkü engelleyen aslında annesidir, babası değildir. Or, c'est que démontre Lacan que peu importe ce qui s'est passé dans la réalité, l'important c'est la structure. Çünkü gerçeklikte ne olup bittiğinden daha önemli olan şey yapı düzeninin olduğudur. Et dans la structure du sujet, c'est lui qui fonctionne comme l'interdicteur des jouissances, c'est le père. Çünkü onun ruhsal gerçekliğinde yasaklayıcı olarak işlev gören babası. Et la question de l'homme rat, c'est que pour lui, dans son fantasme,
son père n'est pas mort. Çünkü aynı zamanda onun fantezisinde parladığında babası zaten ölmemiştir. C'est-à-dire il se comporte dans le fantasme comme si son père continue à vivre. Kendi fantezisinde babası ölmemişçesine yaşamaya devam eder. De là le fantasme de l'homme aura que s'imagine à un moment donné une scène de masturbation devant le miroir et que son père, il va rentrer, il va le voir. Şöyle bir şey olur, bu fantezi sahnesinin devam ettiğini gösteren onun hayalinde babası odaya giriverir. Ve o sırada mastürbasyon yapmaktadır ve aynada kendisine bakar. C'était, on voit la dimension de ne pas croire à la mort. Ölüme inanmamayı işte burada görüyoruz. Il continue à faire exister l'autre dans le fantasme. Cet autre de la jouissance que je voulais dire. Cet autre qui, lui, il jouit et m'empêche à moi de jouir. Ötekini fantezide var etmeye devam etmektedir. Hem de jouissance alan ötekini, keyif alan ötekini. O öteki, o keyfi alıyor ve beni engelliyor dediği o öteki fantezide yaşar. Parce que le sujet, il sent qu'il n'a même pas le droit d'avoir une jouissance dans son corps, puisque son père, il va rentrer, il va le voir. Kendi bedeninde jouissance'ı deneyimlemeye hakkı yoktur. Çünkü babası odaya girer ve onu görür. C'est pour ça que Lacan dit, Freud avait raison de dire qu'en réalité, pour le sujet, l'interdiction venait du côté du père. O yüzden Lacan Freud'a haklı bulur. Ne kadar anne söylese de yasağı koyan aslında babadır. Yasak babadan gelmektedir. Donc peu importe si dans l'éducation, le père il a été souple ou s'il a été rigide. O yüzden de eğitimsel açıdan bir babanın sert ya da yumuşak tavırlı olmasının bir önemi yoktur. L'important c'est que le sujet suppose que le père, il a le droit à une jouissance que lui, il n'arrive pas à se donner. Her halükarda öznenin bir kabulü vardır. Bu kabulde şöyledir, kendisinin hakkı olmayan, onun izni olmayan bir lisansa babasının erişime hakkı, izni vardır. Je propose de faire une pause de 5 minutes. Et on passe au cas. Bir 5 dakika ara bir vakaya geçeceğiz hemen.